Motor accident khi mi point ah na va na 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 hmu tikah ambulance an ra i an zoh tikah hodah bawmh a herh bik ti khan decision an tuah lai ti. Cutikah cun kannih Chin State nih kan dihlak in bangreu tein AIDS hna kha kan hmu lo a si men kho because of the exact situation. Cucaah cun mah kha zong kha upa nih khan an ceih hau e. Red Cross te hna WFP World, World Food Program te hna an kal tikah an kal khawh si ahcun information ṭha tein nan rak si cun mah kha information kha a dik ding good information update information from the ground timi te kha kan herh e. Accurate hau ti kha an timi cu si. Mah te hna kha upa nih khan ceih ceih i khi ruah ruah a hau. Hi mah zong kha unity kan timi khi upa zong an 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 ti tikah ka duhmi ka duh ngaite pakhat cu tu Ukraine i president nih chimmi we are fighting with one fist one fist a timi khi kan thongh tikah khin kut pakhat in kan thongh a ti. Mah kha a biapi tuk. A biapi tuk i hi hawi le he kan i chim tikah kan kan ruah tikah khin township pakhat ah khin 25,000 population maw 30,000 maw 50,000 maw 60,000 maw hika kan vun kom ti natein a tlangpi cu maybe half a million mah hnu ah khan khi a thlanglei deuh ah khuapi dang kha another 30 40,000 hrawng maw kan ti tawnmi cu kha vun zoh u law Indiana siseh Dallas siseh Atlanta siseh kan umnak ah khin 500,000 people cu then khawh a si lo. A si na si kho lo. Kan township pakhat te Perry Township Indiana um i an school system te hna cu millions an um i mah kha vun zoh seh law kan i then timi cu khi a sin si kho lo. A sin si kho lo. Cucun teamwork kha a biapi tuk. We must work together ti kha tlawmpal te ka vun chim ka vun ka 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 vun ka ka vun chim tu. I a donghnak ah tu Pathian zaangfahnak in USC zong hi kum khat si cang i i vau rong in mah ti khan zan fatin te nan tuah tikah khin kan in upat ngai te. It's just vau rong ti tikah cun khi thinlung khi a dang. It's so good timi te khi a ra hi kan thin chungah khin ti mah khi it's wonderful, wonderful. Mah bantuk khan khi kan kanmah Laimi zong khi it's a teamwork environment khi zei si kan ṭuan ṭi hau timi khi mah kha te kha a donghnak ah siseh law cun kan nih cu ka ruahnak ah cun keimah in thawk seh law, we're just getting started, we're just beginning. Hi a herh ning in until we get it, until we get it, until we achieve timi te kha cu khi kan chungah um. We're just getting started. Ma cun USCC hi cu business people zong an um, saya zong an ra, reverend te hna zong an um, lawyers an um, professors khi kan i khawm dih. Cun Catholic te hna, diocese te hna fathers an um. Mah kha one of our strong point si. Rak kan bawm u. We the people ti American Constitution ngeihmi khi we the people timi nih khan a khaisang tuk ta. Small politics cu a um ko e, Democrats, Republican ti um ko natein ral an doh tikah cun we the people ti khi si zungzal kan theih ko. Itu cu ral kan do is we have to be we the people timi te kha ka ruahnak cu si. Ka lawm. Thank you. Ka lawm tuk hringhran. Ṭha tuk siselaw, Mali sinah an lai hi Mizoram lei hi ruah a tam ngai ve tikah khan ruah sur tuk i an line hi a tlau lengmang ve. Cun line rat lio te ah Miley nih thla kan sak piak hna selaw mah khawh cun kanmah lei in update tuah ding tete kan neih ahcun kanmah lei caan kan van hmang lai. Cu khawh cun biahalnak a um si ahcun kan van pehzulh te lai. Mai Li Sui nangmah van in sawm. Bawi Lex lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzing tuzan ah ka zawn Vaurawng tlang aunak a rak kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa na thluachuah nan pe chin ko hna seh. Atu ka sak dingmi hi Chinram caah zuam u law timi si lai i soundtrack a ka tuahpiaktu ka u Ṭhun Cio cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Ram le miphun caah tin fing le tlang kip nan cul dih nan rethei thabat ruat loin Sakhnem run in tong loin sianghnuai thir meithal he cun salam kip ah nan vak nan vai. Ram le miphun caah mu fing le tlang kip nan cul dih nan rethei thabat ruat loin. Sakhnem run in tong loin sianghnuai thir meithal he cun zalam kip ah nan vak nan vai. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Zuam u law, zuam u law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Cun zingnu rem dawh Chinram hmai ngalpi tla kan nun zia leng le val nih nan kilkam e. Kam lo chuncha bang nan dir kan dawt Chinram caah cun harnak tampi nan in nan tuar. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Pipu hna nih nam le fei in rak kilkam mi Chinram kilven u tu kan rian a si. Ralpi thawkin har hmanhseh kan dawt Chinram caah cun nunnak thisen tampi nan pek. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Zuam law, zuam law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang zuam u. Do law, do law, leng le val hna. Do law, do law, leng le val hna. Teinak kan co hlan tiang do u. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan lawm, kan lawm tuk Mali. Siselaw, Dr. Bawi sinah caan ka vun pek ta lai i update duhmi le cun tuzaan tlang aumi kong he pehtlai zong in kan caan vun hmang ta ding ka bawi vun in sawm. Ka lawm Pu Alex. Se tuzaan kan pale nih USCC US Chin Coalition timi pa can taktak dirhmun in kan pale nih hi tu lio kan miphun nih a herh tukmi lungrual ṭanrual khawhnak hnga ding tiah an si khawh tawk in lungthin thazaang an chuah i cucun an cawl an cang i khatiang Pathian thluachuah kan dong an ti. Anmah nih le nang tampi kan miphun tulio dothlennak ca herh tukmi zawn ah khan zaanghleinak cawinak cungah khan kan i lawm tuk ti kha kanmah Vaurawng team lei zong in van chim kan van duh i kan pale hi kan herh taktak hna tu lio ah hin mino lei kap nih hin kanmah le kanmah karlak ah hin lungrualnak te hna hi tuah har, har ngai le kan pale mit hmai hin thil tampi hi automatic in ai tuah khawhmi tete khi an um. Mino nih zeiti in tuah khawh lomi pawl khi le atu ah tlukin kumkhua in upa lei kap zong a bik in ka kan pa bik Reverend Dr. Stephen Rekio na cu kumkhua in van upa ngai cang i dirhmun a phan ko nain atu ah tiin lung thul loin lungthum loin miphun ca ram caah a thazaang neihchun he a kan dirkamhmi hi kan i lawm taktak. Hopoh nih hihi upat zong kan pek i an chimmi an biate zong hi biapi ah kan ruah hna i hihi kan miphun atu lio ah atu lio bantuk caan i kan i dawt lo ahcun kan i zeitik hmanh ah i dawtnak chance kan nei ti lo. Atu lio bantuk caan kan i zuan hnawh lo ahcun i zuan hnawhnak chance zeihmanh um ti lo. Le tu hi lungrual caan si, i dawt caan si, ṭanṭi caan a si. Le atu lio hi tu lio biatak tein atu bantuk lungrual ṭanrual khawhnak lam an van sialmi hi a ṭha tuk. Kanmah Vaurawng team zong a si khawh chung in hi an rianṭuannak hi pehtlai khan hika kan ti khawh mi um ahcun kutka kan ong peng ko i a ṭuang rak phah piak in cuticun cawlcangh ṭi ding kha kan i ready peng ko ti zong ka van chim chap ka van duh. An cung nan cung kan i lawm tuk. Theih ding theih herhmi theih ṭhami tampi nan kan chimmi cung kan i lawm. I kanmah le kap in nihin chun tuzan hi CDF Tonzang dirkamhnak program kha lakhruak deuh in kan van kalpi mi si. Cucaah kan i Vaurawng team cu emergency deuh in hika a herhmi paoh kan au lai, a herhmi paoh kha i pha zo ngai khin kan si khawh tawk khan kan cawl lai ti i kutka ai ong mi ai open mi kan si tikah tu CDF Tonzang hi dirkamh van dirkamh van zuan hnawh an hau ko ti kha kan thawngpang a rat caah khan cucu mah kan van aupi colh ve ko i mai hi CDF Tonzang kongkau zong hi kanmah Vaurawng team hna cun cuti ngaingai theihmi zong kan nei lo. Atu nai Dr. Roding i van chimmi kha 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 leng hna kan in theihmi kan nei lo. Asinain a herh an timi kha cu a herh kha si ko i cucaah kan nih khan cun a herh a herh ning tiang kha chim ve rel ve aupi ve i mipi khua a ruat khua a tuaktan khomi miphun ram caah nusal pasal dirhmun a dirmi nih khan cun a herh kan timi kha cu cuhlan zongah khan nan kan zuan hnawh i kanmah Vaurawng team au thawng hmang khan hmun tampi ah Chinram a kenkip ah atu i thazaang zong kha chuah i nehnang zong kha neih a si cang i cu hlan bantuk ṭhiamṭhiam khan tutan CDF Tonzang dirkamhnak zong ah hin pel lo tein mah le zawn cio ah kan min tete kha van i ṭial ṭhan selaw ti kha kan in sawm ṭhan hna i i a bikin atu CDF Tonzang van dirkamh an van herh khunnak cu tunai kan theih bantuk khan khatlei kam ah ralhrang an si. Khatlei ah atu i ZRA timi tunai Dr. Roding a van chimmi kha kha khani khan an nek ngai hna ti hi kan thei thlu nan cu kan theih ning si. Cun hriamnam tlamtling an neu tikah khan kha an nek ngai hna i duh tik paoh i hong cil nal khawhmi dirhmun khi dir hna selaw cucu lungmithlam kan hei suai thiam ning khi si. Cucaah cun mah van dirkamh man hau kan hnu ah kanmah CNF lei ralbawi zong kha tikhan nunnak hna kha a liam i anmah kut khan ZRA kut khan cucun ka kan ralbawi dang zong kha tikhan an hliam hna kha an tong i kha hrimhrim kha a ti tiah cun khi um sawh ding um sawh thiam ding kan si lo. Cucaah cun atu bantuk caan ah cun ral tei hrimhrim a hauh caah khan nutling patling nusal pasal dirhmun in min van i chal hna usih law kan angkazai van i pur hna usih, kan wallet van kau hna usih law zakhat ṭhawng hrang cu vei van i hne rih ko hna usih ti kha kan in nawl ko hna. Van i hne ṭualmal rih ko hna usih. I hnek i hnek lawnglawng hin hi ral hi kan teinak ding khi a si ko i cucaah cun kan i hnek lo ah khan cun a si kho ding si lo. Cucaah cun hi kan kan dothlennak tei herh caah khan kan i hnek bu lawng tei khawh ding mi si caah khan van i hnek rih ko u law hi CDF Tonzang zong hi thazaang van pe hna usih van ṭhawnter hna usih van dirkamh rih ko hna ti zong kha kanmah Vaurawng lei in kan van i cah rih ko hna i tuzaan in kan thok zapi hrang khan a van a van thar ngai tikah khan thaizan lei hin kipzan in tuzarh chung kha biatak tein hi kongkau tuzarh chung cu kan man aupi lai i zan khat ta khan cun thazaang chuah kho rak zuam hrimhrim teu ti te kha keimah le kap zong van chim ka van duh i hika atu tuzan tiang i tu i a van thawhmi te kha ka hin ka ka van update ta lai i ka hin Robert Robert Kio Robert Van Kio Leitak Houston ummi si dollar 100 cun Thun Cho Thun Cho zan chiar te van thawhmi kha si dollar fang 20 cun Thawng Tha Peng sinin dollar 100 Tawk Hnin Ceu Sihmuh zan chiar te van thawh peng kan i lawm taktak dollar 100 David Aung Khin le Nemo an a thai sung Nemo sin dollar 100 Pu Van Kam Hakha Khuathar Vaurawng tlang kan amnak ah hrello in a thawh pengtu innchungkhar an si. Pu Van Kam te innchungkhar kan i lawm taktak dollar 200 man thawh. Cun o hika Pu Van Lian Kio hika a rak ṭhu ve mi Pu Pu Van Lian Kio nih Tonzang CDF support nak ca dollar 500 van thawh kan i lawm taktak. Kut beng hna usih, kut beng hna usih. Si si. Le a rak kan zohmi hawi dang zong nih khan kan angki za rak i pur ko hna usih. Hi cu i van i hnek pak ka hau. Sian hi cu kan siang theng bal ti hna lo kan thawh a tam cang i i hnek bak si ko. Van i hnek rih ko nutling patling nusal pasal dirhmun khan van i hne u law kut van sam rih ko ti te kha kan in sawm kan in ca duh hna tampi kai lawm tu Alex. Lawm Thabawi. Pu Van te update na nei sual maw na nei lai ka zum tuk lo nain na neih lo zong ah tuzan kan au mi kong he siseh cutikah kan pale an riantuannak kong he siseh nangmah na lung um mi chim lo bia nak zong na duh le na tuah khawh nangmah caan. Elo siseh kai lawm tuk Pu Alex. Tuzan ah kan pa le hi vial nih bia ṭha ṭha nan kan ruahmi cungah kan i lawm taktak si. Kum khat chung nan tuahmi cung zoh tikah kum khat chung te ah nan tuahmi hi a tam hringhran ko. Kan i lawm taktak. Ka bei a hei seimi cu atu kan dothlennak caan karlak lawng si loin khi pin ko ah khin nan rianṭuannak hi a hma khi kan miphun nih hlawknak in a hma a va lang chin te lai timi khi ka hei ruah chik tikah hin kai lawm taktak. Keimah pumpak hrimhrim in hi thil nan dirh cangka te khan ka rak i lunghmui kho tuk, ka hna hi a ngam kho tuk. Cucu tuchun zongah kum khat i nan tuah ṭuanmi vialte nan van kan chimh tikah hin lung a hmui hringhran, kan i lawm tuk ti kha ka van langhter ta. Rianrang in a si lai caah tuzan hi update ka nei lo, hloh phuak lo tuk a si caah update ka neih manh rih lomi hi a si. Thaizan lei cun update kan nei te ko lai. Cun atu ah kan van otmi CDF Tonzang miphun dothlennak ah hmun khat te ah miphun lungrual tein kan ṭangṭi tiah CJDC ah ṭha tein pehtlaihnak a neimi a neimi a si. CJDC cu nihin ni Chinland dohthlennak caah biatak tein ai hlummi a ṭhawngmi bu a si timi kha ZRA nan sinah thanh kan duh hna. Nan duh paoh in kan tuahpiak hna hlah u. Nan duh paoh in kan nehsawhpiak hna hlah u. Nan rian te kha ṭuan u law kannih kan tuahmi kan miphun humhimnak kan rian te kan ṭuannak ah hin hnahnawhnak kan pe ti hlah u ti kha hika Vaurawng buantual in ZRA nan sinah biacah kan duh hna. Kha ma vial siseh Pu Alex kai lawm. Ah siseh lunglawm tampi kan ei. I cia cun ka hin Pu Than Hre ka van sawm ve ta lai i caan kan nei ko cah khan ni hi ka hin sau tein Herh caan ko ah mi thazaang an pe zungzal mi si. Tuzaan ah nangmah na bia herh ko selaw forhfialnak bia zong siseh kanmah Vaurawng tuzaan ni kan mi nangmah le rem na ti ning an caan tawi na hmang ve ding in puan an sawm. Eh, Pu Alec ka lawm. Ama speaker caan ṭha kan petu Pathian cungah lawmhnak bia ka chim i nunnak thap in nunnak a pe ciami pek ding zongah atu ah nunnak thap in hmai ah ummi kan ralkap vialte hika hmun hin upatnak sang bik kan pek hna ti kha chim ka duh. Vaurawng nan cungah kan i lawm tuk ti kha nolh ṭhan ka duh rih. Kei hi ka min ah Than Hre ka si i uh, mi tam deuh cu Thangthang pa tiah nan ko i theihmi kha ka si. Vaurawng zongah zeimawzat cu ka rak kai pah lengmang ve i keimah kong kha tampi chim awk ka ngei lo nain zei ruangah dah tu an caan ah hin uh, USCC ah hin ka rak tel ve ti kha tlawmpal te von chim ta lai. USCC ah hin CCI kan ti i Laimi chung Chinmi chungah cun kanmah Chinmi unau tam bik kan i telnak Indianapolis ah a phuih si a ngan bikmi kan ngeihmi CCI ah kei hi Assistant Secretary ṭuan liomi ka si. CCI cu USCCI ah aa telmi kan si. Tuan caan ah kan president le kan secretary le kan VP le an tel kho lo caah kei hi CCI in tuan zong hin kaa tel ve ti kha pakhatnak chim ka duh. Culawng si loin USCC an thok ka ah hin hika kan pa bik kan miphun nih kan pa bik kan ngeihmi kan pa bik Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih phone a ka chawnh i hi kong hi a ka chimh tikah lungtho tein kei zong kaa tel ve i atu i walkie talkie an herhmi zong kha a hmasabik ah thong hnih thawhtu ah kaa tel ve ti kha hika hin chim ka duh ve. USCC rian a ṭuanmi kan pa bik thokin kan president in kan secretary in chungtel vialte an cung zongah upatnak ka pek hna. Kum khat chung an kan hruainak ah hin kan i lunghmuih tuk. Ruah lo pin thil an tuahmi tampi an thil tuahmi chungah hin cawntlak an si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin hna seh ti kha hika i USCC kan pa le cungah chim ka duh. Kei kha caan tampi ka la lai lo i zei ruang ah dah USCC ah hin a kei zong tuzan caan ka rak chuahnak hi biachim hmanh thiam hlah hmanh ning law keimah ka muihmai nan ka hmuhnak hrimhrim nih hin Chin Brother zong nih Thangthang pa zong nih hin hi rianṭuannak lungrualnak ah hin aa tel ve timi kha chim lawng hmanh si loin pum bak i rak lakmi nih hin nan hmuh ding ah khan ka rak tel ve mi kha a si. Kan pale tampi an chim bu ah ka khatte kai zong chim ka duhmi cu keimah le keimah zong kaa halmi cu zei ruang ah dah nihin ah kan Chinmi nih hin a tam deuh nih keimah zong nih vaurawng thengmang an rak tel hi kan duh ve timi hi pakhatnak question kaa halmi si. Zei ruang dah vaurawng bawntual ah hin kan rak tel duh ti ahcun vaurawng cu kanmah Chinmi unau ah chaklei thlanglei thleidang loin pengtlang thleidan loin nan ṭan caah nan kan bawmh dih caah nan bawmh hna caah khan kan Chinmi atu lio i buantual a kan ngeihpiakmi platform ahcun kan rak tel duhnak kha si. Zei ruangah tiah cun pengtlang thleidan lo nan si khawh chungin atu zongah tonzang nan zuan hnawh hna tikah zeitluk dah ṭhat. Kha bantuk thleidannak nan ngeih lo ruangah khan mi vialte nih vaurawng thengmang ah tel kan duhnak kha a si. Cu bantukin atu ah USCC ah hin thlanglei Laitlang, chaklei Laitlang kan zapi Chinmi unau kan i tel dih ti kha kan philh lo ah ṭha. Tahchunhnak ah Laimi nih Chinmi nih a phuaisi tampi kan ngeihmi um. Biaknak lei kan tampi a tampi ka chim lai lo. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi pawl hna hi kan Chinmi dihlak ai-awh kho lo. USCC hi kan Chinmi ai-awhtu an si, kan si ti kha tuzan caan a rak theimi vialte nih rak kan theihpi hram u. Kei zong cu ahcun member pakhat ka si ve. Ti kha Nannih zong rak si cio dih u. USCC ah hin hika U Van Lian nih ti bantukin business kan business pawl kan um. Cun lawyer zong an um, pastor an um, a tampi na tel. Nan zapi rak i tel ve u, i tel hna usih. USCC ah kan i tel ah hin uting nau zo in kan Chin miphun caah a ṭha bik an chuahpi hrim lai ti hi kan rianṭuantu pawl kan pale hi kei cu zakhat zakhat ka zumh hna. Zei ruang ah dah hi zumhnak ah hin fak khun a ka petu ka chungah zin rian a ṭuan khun tiah cun kan pa bik miphun ah kan pa bik tiah kan i uarmi kan ca thlacam zungzalmi nihin zongah a kumkhua upa hmanh sehlaw hi rallokap dohnak dingah le kan miphun luatnak dingah it loin tuzan tiang zongah aa telmi kan pa bik Reverend Dr. Stephen hruaimi thil papoh ah hin cun kan i palh tuk lai lo kan miphun nih. Zeiruangah kan pa bik pei si cu thil thei bik si ko. Amah nih endorse a kan tuahmi, amah nih a kan hruaimi USCC ah hin Chin mi vialte rak i tel dih u. Kan i ngaichih bak lai lo ti hi sawm kan duh hna. A hnu bik ah tu lio ah kan Chin mi karlak ah thencheunak buaibainak a tuahmi kha kan ral ngan bik nan si ti kha an chimmi ka hrawm. Min Aung Hlaing kan tei khawhnak dingah keimah le keimah ka tei hmasat hau. Pahnihnak ah ka ral ngan bik hi keimah le keimah ka si kho men. Keimah pa nih khan Chinmi unau ṭhencheu tu ding ka si ahcun nan ral ngan bik ka si lai khah. Min Aung Hlaing nakin ral ngan bik kan si lai khah. Cucaah tu lio caan ah hin kan miphun nih lungrualnak hinak in kan herh caan hi kan chan chungah a um lai lo. Lungrualnak kan herh tuk, lungngetnak kan herh tuk, ṭannak kan herh tuk timi hi nan theih ciami khan kei zong kan herh tuk ve ti kha nan chimmi hi zakhat zakhat kaa hrawm ve i lungrualnak kan herh tuk kan ṭangṭi hna lai. Kan tei hlan lo kan doh ṭi lai, kan thi ṭi lai, kan nung ṭi lai, kan tei hlan lo kan doh ṭi lai. Cu kan teinak ding ahcun lungrualnak kan herh, ṭanṭinak kan herh ti kha nan theih cia cikcek mi ah khan kei zong cu teinak a kal cuahmahmi nan phuih nan sin ahcun lungtho tein kaa tel ve ti kha a chim ka duhmi si. Nan zapi cung kan lawm. Kan bia rak ngaitu vialte, ramchung ramleng, ramkip um vialte hmunkhat ah ṭangṭi hna usih. Nan zapi cungah a sang bik upatnak pek buin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Lo, Pu Thang Thang pa lunglawmnak tampi kan nei. Le si ma khakha biatawi te kan van chim nak caan kha van si selaw biahal ding tete a um ahcun bia hal khawh si lai. Keimah nih biakam van dongh ta ning law ni kum khat chung nan rianṭuannak ah hin fund tete hi zei bantuk in dah a tam bik nan hmuh? Nanmah pumpak zong nih tampi zong hawi hlan ah nan chuah kho men. Cun kha dangdang tete ah zeitindah fund hi nan kawl ning le cun nihin ni tiang nan rianṭuannak ding caah phaisa nan kawlnak te hi tawinak tein chim awk ṭhami um ahcun kan chim kho law ti ka duh ah cun kan hnulei i kan aupi lengmangmi American cozah nih Kawlram caah bawmhnak House le Senate ah chuahpi dingmi min nan kan thuttermi pawl kha atu hi zeidah a phak cang, zeitindah tlamtlin lei kap a panh maw siloah ai stuck ko rih dah timi kha khak kong he pehtlai zong khan fianter awk a ṭhami um ahcun van kan chim kho law ti kha mah cu pahnih te cu ka van in hal duh hna. A ho ho ti loin nanmah lakah ṭha nan timi pawl nih khan nan ka leh khawh ko. Oh. Puding ah nangmah in ti. Okay, okay. Keimah nih let ka zuam lai mu. Oh, a hmaisa cem ah mitu bia ka rak chim ah khan ka palh deuhmi um, sorry bak si. CDF Tonzang ti dingmi kha PDF Tonzang ka rak ti peng i kha ka rak palhmi a si. Kanmah chungah khin PDF Zoland kha a um ve i PDF Zoland, CDF, CDMC Yin, CDF Tonzang khami pathum kha a PDF le CDF kha ka rak rawi deuh i Rak ka ngaithiam u. A hmin ngaingai kha CDF Tonzang an si. Ti kha hmaisa ka chim duh. Kan nih USCC hi funder fund a kawl i fund petu a phuah si organization kan si lo kan ti. Asinain a herhmi ca cun fund cu kan kawl ve ko. Kan kawl kawl holh in a dih ka cu fund kawlmi i heh ti kalmi cu kan si lo deuh. Cucaah cun mi tampi sinah project tete kan ngeih tikah khin a donation kan khon. CJDC ah CDF pawl nih communication walkie talkie an herh, satellite phone an herh, MP pawl support an herh ti kan ti kan ti project tete kan ngei ah khin donation kan kawl i mi tampi nih thong hnih thong thum tiang pe an um, zali zanga pe an um. Khakha kan fund kan ngah khawhnak pakhat a si. Cun a pahnihnak cun live concert kan ngei, Zoom in maw concert kan ngei i thai tip zan zong khi kan ngeih kan ngeih ṭhan lai. July ni 8 zan khi mu Guys from Chin pawl bawmhnak in cun Kachin Alliance pawl he zong kha concert live concert kan tuah bal. Si pakhat chim a haumi cu Kawlram Burma ram democracy a ṭuanmi pawl ah hin Kachin Alliance timi he pehzomnak ṭha ngai ṭuanṭinak ṭha ngai kan ngei. Anmah Kachin unau pawl he zankhat kan dungthla ah khan concert zong kha Zoom concert zong kan tuah, fund kan raise ti kha si. Cun a si mitu na halmi kha a biapi bikmi Kawlram i Burma bill kha Auhluatdaw House of Representative ah khan pass a si cang i asinain Senate ah an pass khawh hrih lo. Senate an pass khawh hrih lo caah khan he tiin senator pawl hi kan umnak state kip ah khin USCC hmin in zong siseh USCC nih kan telnak Burma Advocacy Group hmin in siseh he tiin cun US Campaign for Myanmar he ṭuanṭi in senator pawl sinah kan kan kal ko. Kan kanmah Indiana State i kan senator Todd Young cu amah zong kan tong. Cun National Security Advisor a secretary simi Brent Anderson he voi tampi kan i tong cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Michigan Kentucky State i ummi kan USCC member pawl kha Washington DC ah va kal in BAG hming in Senator Minority Leader Mitch McConnell zung ah an va kal i an va chim. Kan USCC member an tel. Khati bantuk khan Mitch McConnell hi a biapi ngaimi a si. Republican i an khongsong a si i kha bantuk khan Burma bill hi Senate ah pass khawhnak dingah heh kan ti kan zuam lio a si. Burma, Burma bill hi an pass khawh ahcun kum khat ah dollar million 230 hrawng 250 tiang zong a si khawh. Mah kha bawmhnak ngah ding a si. Senate ah kan kan tuan lio a si. Campaign kan tuah. Mitt Romney te hna tong ding in hmai kan lak lio a si. Khi Utah State i president zong a rak cuh balmi kha Mitt Romney kha kha ton ding zong a dangdang kha kan kan tuah ko. Burma bill pi kha pass a si lo nain a dang bill pahnih kha an pass cang i National Defense Authorization Act timi NDAA Burma ram caah dollar million 20 le 20 220 hrawng maw kha kan pass cang i cun a dang pakhat House Resolution 2471 ah dollar million 136 kha tu kum January thla ni 15 khan pass a si cang. Kha bantuk tete in American cozah sin in bawmhnak kan ngah khawhnak ding he tiin kan tuan ko. Cun a dang pakhat cu USCC hmalaknak in cross border assistant um khawhnak ding hi kan zuam lio a si. Cross border timi cu India ram ah Europe le American in bawmhnak a ra tikah Kawlram chung in cu a lut khawh lo, a har tuk. Cucaah India lei in Mizoram lei in Mizoram in cross border in Chin Hill chungah Chinland chungah a lut khawhnak ding ti kha Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga he a secretary pawl he tu hi kan ṭuan lio a si. Cucu hika NUG nih zong rak rak chawt u kan ti i NUG minister pawl nih zong Chief Minister Pu Zoramthanga kha Zoom meeting in komnak an ngei cang. Kha bantuk khan hmailaknak tampi kan ngei ti kha a tawi zong ka chim khawh siseh law ka lo. Uvan lian na van bet ding mi um in lai. Um si pudinga nih tam tampi a vun chim i tu cu Burma bill kha cu Senate a vun ti bantuk ah khan Senate ah stuck lio si. Pakhat te thinnom lo mi pakhat cu Democrats lei nih cun an support ti kan theih. Natein Republican senator pakhat nih hman nih hin support a ngah rih lo Burma hi bill hi. Tikah cun mah kha kan state umnak ah khan a biapi ngai khi kan senator chimh ding kha ma cun kan hnu lei signature drive kan timi te kha hmual a ngei taktak hmual a ngei taktak anmah mirang pawl he ABC USA districts te hna an ngei i Western District Eastern District te hna Midwest ne mah mah te kha kan i kom dih i over 11,000 thong hlei khat leng kha signature an ti lawng si loin email kha mirang pawl cu kan theih bantuk khan an email kha an senator le House of Representatives na khan an tial mah tiang kha kan phan kho hi mah kha hmual a ngei hmual a ngei taktak a fiang mi cu bianabia New York te hna khin an speaker te hna khan mah tiang ah khan ABC USA regional director te hna khan email an an, an ti kho tu cu kan kan timi cu Senator Menendez committee chairman Senator Cardin Maryland Senator Young Indiana and Senator Rice ima pali kha an kan chimhnak ahcun pathum hi cu Senator Young he kan kha kan thu lai Burma bill zeidah herh negotiation kan tuah lai ti kha an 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 ti na tein pakhat Senator Rice office i tlawmpal te a har lio mah kha si ni hin ah khan Senator Mitt Romney office staff zong khan kan ton tikah khan mah kha rak kan chim piak law zaangfah tein ti zong kha kan chim ti duhnak cu agenda an business agenda a phan ding kha a phan deuh rih lo natein phan kho ding in khan thlacamnak he herh an chimnak ah cun it's going slowly tin cun an ti it's going but very slowly ti cun ti ma cun kan hnulei pu siakap zong father father Paul zong an kalnak International Religious Commission timi te khi um mah kha Ambassador Hossein timi pa si mah zong kha BAG hmin in khan kan ton tikah khan kha administration siseh State Department si kha kan nih cu religion base kan si tikah Laimi hi cu biapi tuk ti zong khan khi amah nih zong khan kan chiah pe kho lai ti bantuk zong tiang zong kha kan phan kho i kan kal thluahmah it's very time consuming a slow step by step cu kan kal kan kal thluahmah ko ti kha na khi kan chim duh. Thank you. Pakhat te vei mah cu mah cu he cun aa pe deuh deuh ko rua tiah ka ruahmi cu Laimi nih kan ruah awk a herh ngai nain kan ruat set lo ti ka ti tawnmi cu Laimi hi a tam bik cu Democrat nakin Republican kan si deuh. Sinain Republican kan si nain Republican Party Senate ah khin Republican Party nih Burma Bill kha sponsor pakhat hmanh an tuah rih lo. An tuah rih lomi kha zeicah dah nan tuah lo? Laimi Kawlram a rami America a ummi Indianapolis zong Dallas zong ah Laimi tampi, Kawlmi tampi, Karen tampi kan um kho nain zeicah an tuah lo tiah kan hlathlai tikah khin an kan chimhmi hnih khat cu Senate Senator pawl khi House of Representative pawl khi me an thlak tikah Laimi hi Laimi hna cu tlawm ngai kan rak thla rua cu. Cucaah cun Vote kan tuah tikah kan thim hna tikah aho nih dah vote in ka pek ti khi kan senator hna nih khin an kan theih dih. Laimi cu kan rak tlawm cu. Kawlram a rami cu kan vote set rawt lo cu. Kan daithlang cu. Cucaah cun registration tuah i vote ding zong khi kan daithlan caah kan ruahnak tluk in kan ong min lo. Hmual a ngei lo. Amadabia Indianapolis ah hin asiloah Kawlram pumpuluk vei America pumpuluk ah hin Laimi thong 70 kan um ti ko si. Mah kha chung khan thong 50 tal nih vei kha biatak tein politically active sin vote thlak u si law. Amadabia 30,000 hna khi Republican ah vote kho si law hmual ngei ngai hnga cu. Kan rak vote lo zia an chimnak ka theihnak ah a kan vote tu hi nan tam tung lo an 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 ka nan kan ti lo nan an thinlung an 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 um kal ning an chim ning ama cu cu si. Cucaah cun America ummi Laimi kan bia rak theimi vialte nih rak ruat cio law America ram ah cun nainganzi le a hmual um seh tiah cun nan vote cio a hau. Na vote lo ahcun zeihmanh nainganzi ca Kawlram ram ṭhatnak ca Kawlram ca ka tuah lai na ti zongah na tuah khawhnak lam um lo. Cucaah cun na vote na me kha America i nainganzi tamana nih cun an zoh bik. Cucaah Laimi kan rak tlawm ziar, Kawlram a rami kan rak tlawm ziar a vote tu taktak hi. Ti kha a lang pah cang tu hi. Cucaah cun kan bia rak ngaimi vialte nih a si khawh chungin nainganzi ai tel pah i vote thlak ding kha power kan nei dah kaw tinak kha rak ruat pah cio la ti chim ka duh ngai. Eh, ka lawm. Kan lawm tuk. Nan van fian ngai ngai. Hi si Laimi cu politic hi amin hi kan chim thiam fangfang kan si ko. I American ah nizan ti ni kan phan i party American politic cu a samfang te hmanh kan thei lo. Asinain a au cu kan ṭhawng ngai cio. Kan lung ummi paoh cu kan au cio le kan chim cio ko i a thei ngaimi cu kan lo dih ko. Sinain zeidah kan rak lawh a taktak kan van phanh tikah zei level dah kan si ti kha tu zongah na van kan chim i lawmhnak tampi kan nei. Hmailei ah kan lungfim deuh hna usih. Politics hi a au au ci si lo. Tuah bak in tuah a haumi si. Bantuk i bia el ci zong a si lo i bia el thawngmi paoh nih tei zong a si lo politics cu. Cucaah cun politics hi kan duhmi uarmi kan neih ve ko, ṭanhmi kan neih ve ko si ahcun kan duh a hau, tuah kan rian cio kan ṭuan a hau ti kha a hong fiang ngaingai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Si ahcun Pu Van nang hal ding hna na nei el hna maw? Na nei el sual ahcun ka van in kaltak sual la ti phan bia. Sakapu khi tlawmte chim ding nei ruah ka ti sakapu. Hello, sorry si kha. Van chim sa sa. Sorry si ngai thiam kha mama chan. ရတယ်ရတယ်ရတယ်ရတယ်အာဟိုပါဒီကျွန်တော်တို့ IRF ခုနကကိုဗလျန်ကိုဗလျန် mention သွားတဲ့ပြောသွားတဲ့ IRF မှာကျွန်တော် Farah Paul နဲ့ကျွန်တော်နဲ့အာ Washington DC အဲ့မှာကျွန်တော်သွားကြတယ်အဲ့မှာကဥစုံတုံးမုံဦးဆောင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ Indianapolis ရဲ့လူငယ်တချို့နဲ့ပေါ့လေကျွန်တော်နဲ့ဒီ Senator Office အဲ Capital မှာကျွန်တော်သွားကြတယ်အဲ့ဒါက Senator ကျွန်တော်တို့ဒီ Indianapolis ရဲ့ Senator တယောက်ထင်တယ် Mike Braun ထင်တယ် Mike Braun အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်သွားကြတယ်အဲ့မှာလည်းအာကျွန်တော်တို့ရဲ့ USCC ရဲ့ statement ကိုလည်းကျွန်တော်ပေးလိုက်တယ်ပြီးတော့အဲ့မှာသူ secretary နဲ့ကျွန်တော်စကားပြောရတယ်ဆိုတော့ secretary နဲ့စကားပြောတာလူကြီးနဲ့စကားပြောတာတဲ့ပုံမှန်လွတ်လပ်တယ်ကြိုက်တာတွေကျွန်တော်အချိန်အများကြီး ACC ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာကျွန်တော်ပြောရတယ်ပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်အကြောင်းလဲကျွန်တော်ပြောတယ်ပြီးတော့ဒီမှာရှိတဲ့လူငယ်တွေဘယ်လိုတိုးတက်နိုင်မလဲဘယ်လိုပံ့ပိုးနိုင်မလဲဆိုတာဒီလေကျွန်တော်တို့အနေနဲ့မေးပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့မှာအများကြီးကျွန်တော်တို့အာဘယ်လိုမလဲပြောခွင့်ရခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့လည်းဒီနေ့ဘယ်သူပဲအဖွဲ့အစည်းနဲ့မဆိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Zoom meeting နဲ့ခေါ်လို့ရမလားလို့ကျွန်တော်မေးတဲ့အခါမှာအာသူ့ကိုယ်တိုင်ပဲကျွန်တော်ကျွန်မမေးပါမယ်တဲ့ဒါပြီးရင်ကျွန်တော်ပြန်အကြောင်းကြားမယ်တဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ business ခါလည်း ကျွန်တော် ပေးထားလိုက်တယ်။ ဆိုတော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ US မှာလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီ senator အာ လူကြီးပိုင်းမှာလည်း ကျွန်တော် မြန်မာပြည်ပြီးတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ချင်းလူမျိုးတွေကို အာ တော်တော်လေးကို သူတို့ အသိအမှတ်ပြုတယ်။ ပြီးတော့ အားလုံးကလည်း တဖြည်းဖြည်း သိလာကြတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် ပြောပြချင်တာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လည်း ဘုရားသခင် လမ်းဖွင့်ပေးခြင်းအဖြစ် ကျွန်တော် သွားတွေ့ရတယ်။ အဲ့မှာ အဓိက ဦးဆောင်ပြီးတော့ ဦးစိုးသူမှုဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဦးစိုးသူမှုပေါ်မှာလည်း အများကြီး ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော် ဒီမှာရှိတဲ့ အဲကြည့်တဲ့လူအားလုံးအပေါ်မှာလည်း ကျွန်တော် ပြောပြချင်တာဖြစ်တယ်။ အများကြီး ကျေးဇူးတင်တယ်။ ရောက်တိုင်း ဘုရားသခင် အထူးကောင်းချီးပေးပါစေ။ Kan i lawm, kan i lawm tuk. Kan i lawm. Khas le Pu Van nangmah sin ka van kir ṭhan. Lo kha siseh. Biahal ding cu ka nei lem lo. I Pu Sing Mang kha na van thei kho dek maw? Tuan deuh i Pu Sing Mang nih live kan thlah hlan i a kan halmi te kha, vaurawng kan halmi te kha ka thinlung a um tuk i hika hin van let ve ning law. A kan halmi te ah khan vaurawng i a ummi nih hin myone dang hi zeitindah nan kan hmuh timi te kha a si caah khan Dr. Bawi nih keimah pumpak ruahnak in a ti i a leh i khakha kan i hrawm viar ko. A ruang cu keimah pumpak ka thinlung ah hin myone dang timi hi ka naute in thleidannak a nei lomi ka si. Ka hong upa le thil sining ka zoh tikah hin ka khuaruah a harmi hi a tam tuk. Sihmanhsehlaw kha ka lungput kha zeihmanh kha ka ṭhial hlei lo. Miphun pakhat kan si. Chinland ah miphun pakhat kan si timi kha ka thih tiang kai dirpi lai ka ti i atu tiang cu kai dirpi khawh ko. Cu lungput cu kan si i myone dang ca kan au lai ma au lo timi vaurawng i bia kan ruah ah hin ahohmanh a harmi kan um lo. Cucu a herh ti van timi hi hngap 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 ti khin kan van i funtom khawh dih caah hin vaurawng i a ummi a aumi pawl hi nih hin thlanglei Laitlang chaklei Laitlang thleidannak kan dihlak in kan nei lo timi kha kei cu ralṭha tein vaurawng au aw i aiawh in leh kan duh ko. Si. Mah kha vial kha na kan halmi te kha van in leh ta nak siselaw Pu Sing Mang na naupa Sing Thun kha ai kom tukmi kan si Malaysia ah a umnak ka thei ti lo ve a si khawh ahcun contract nak hong ka chim kho te la kai lawm tuk ko hnga. Kha mah vial kha bele pa in ka van chim duh ta i update ka van nei ṭhan. Tlangval Lalrin Lungler khuaruahhar a si amah hi a hmuhmi vialte hi hika hin vaurawng ah hin a pek dih rua ti rua in ka ruah cang. CDF Tonzang dirkamhnak caah tiah dollar 500 a van pek. A zapei pek lo awk a ṭha lo. Nifatin tein a chuak lengmang le cun Pi Ṭha Hlawn Ṭial Zathang Halkha Kopsaba Australia i khuasami nih CDF Tonzang dirkamhnak ah dollar 100 cucu tuchun ah update ka tuah khawhmi si. Nan dihlak cungah kai lawm. Hello, lawmnak tampi kan nei. Si, Maili te hal na duhmi ma? Hal ding hna na nei ma? Polex ka nei lem lo. Natein mipi nih comment an halmi tu kha kei zong nih theih ka van fiang lo. E, Chinland Charter kong an chimmi te kha khakha voikhat te van zei nih dah an soi tiah chim kha ma kha van chim sehlaw keimah nih ka theihnak ah hin CNF nih hin Chinland Charter an soi rua ti khan ka ruah i ka palh ahcun rak ka ngaithiam u law kha van chim awk a ṭhat ahcun van ka chim ṭhan law. Hmasa bik ah khan hika ka pa Reverend Hre Kio nih khan a chim rua ka ti le. E ka lawm. A theih bik cu ka si lo. Sinain ka theih cu kan chimh lai. Chinland Charter hi keimah ka ruahnak ahcun a biapi tuk. Laitlang kan i uknak kan i hruainak ahcun tiah ka ruah. Laitlang Constitution kan suai ti tuk in ka ruah. Mah cucu Constitution ti tikah vei phun hi a um i vei ṭha te kanmah uknak kan kan phanh hlan ah zeitindah kan i hruai lai tinak le Kanmah uknak kan hmuh tikah zeitindah ram kan zohkhenh lai kan i hruai lai tinak phun hnih in a um tiah ka ruah. Le mah kha kha a pahnih kha a tavuantu, a suaitu, a ruattu hi an um. Mah cucu a tlangpi in a min kha ICNCC an ti. Interim Chin National Consultative Council ti si. A sau nawn i ve a chim zong a har. Mah kha chungah khan group pali an um. Pakhat cu CNF aa tel, pahnihnak cu CR, CH pe Chin MP pawl kan ti lai cu tawinak in cun. Cun pathumnak cu CDM a tuahmi vialte an kuzale an i tel. Palinak cu Chin political parties pawl an i tel. Le mah kha chungah khan kuzale kuzale an thlahmi hna kha an i tel i atu lio i lawlaw se i thla thum a ve ka chairman an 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 an, an chawng rua i an chairman cu Salai Isaac Khen a si i pei Paletwa i MP pa a si. Le khati khan an tuan tikah kanmah zong nih USCC zong nih mah hi hi kan in bawmh khawhnak hna lam um si ahcun kan chim law kan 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 i tel duh ve ko kan ti. Anmah zong nih ei kan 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 in sawm te hna lai vei kan herh caan te ah nan kan bawmh khawh lai ti kan zumhnak kan in sawm te hna lai an kan ti ti cun kan um ve ko. Cu si kok kha vial kha ka chim khawhmi si seh la tha te nan suai khawh i vei tha te kanmah uknak caan kan phak hlan a zeitin kan i hruai lai ti le uknak caan kan phak te zeitin na ram kan hruai lai ti, ti kha a pahnih in zei set side a si ti kha kan mit a van hmuh khomi cu sila nak a tlangpi in cuma kha hrawnghrang kha si ko ti ka ruat. Vei pudinga le a dangdang pawl zong nih van ka bawm le her ahcun. A tlamtling tuk ko. Charter timi cu Kawl holh in padih nyin timi a si i ta chuk ti bantuk a si lai. Sa agreement mu. Cucu a umtuning cu tu ah hin dothlennak kan tuah tikah 2008 constitution a tha lo tukmi constitution kha hlon dih a si cang. CRPH nih a phiat cang. Cu si ahcun dothlennak kan tuah i kan awngmi ahcun zeitindah Chinland kan i uk lai? Mitu ka chim bantukin Kawlrampi, Burma rampi uknak ding cu USCC nih a suai dih cang. Federal Democracy Charter Part 1, Part 2 rel ding a um ko, kan, kan kuat thei ko mu. Kha a si. A si kha naingan pi ahcun kha kha um cang. Chinland kan Chinmi caah zeidah 2008 constitution um ti lo. Cucaah cun tial a hau. Cu charter a si bantukin mipi lungkimnak kha a herh. Cucaah cun si CNF nih amah lawng tial lo in zapi tel khawhnak ding i an i hrawm i cu mitu kan chim bantukin ICNCC kha rak dir in cu ICNCC cun Chinmi dihlak kan tel cu CNF a tel MP pawl an tel Chin political party an tel CDM movement i tel dihlak a phuai pali an tel caah cun khami nih khan an suai i tu khi ICNCC cu chairman president an um lo. Tabapati a phuai an ti i tabapati kha rotation in thla thum ah pakhat an i chawng. Tu lio khi Salai Isaac khin a si rua thla thum caah. Cun thla thum a dih ah khin tu tu thla dih ah khin si maw midang pakhat nih khatin thla thum in an hruai lai maw bantuk khin an ti i kan ṭhauhkhan ngai. Cucu ruahnak zong kan pe, mipi nih zong kan tel ding a si. Kan pinlungsa chuk a chi khan in federal democracy taktak kan ngah khawhnak ding ah Chinland Charter hi a biapi tak tukmi a si. USCC zong nih khin a bom kan kan tim kan hlan zong kan kan hlan cang. Ka lawm. Mah ka zawn te ahcun Pu Alex Pu Pu Ding kha anmah chungah hin chairman hi chairman phu secretary phu ti in um in ka thei. E chairman phu ah hin minung pali secretary phu ah minung pali ti in an um ti in ka theih i. Ma cu cu ma cu cu zei anmah chungah cun maw palai an i thim chin hnga? A si in ka thei. Khami mitu pat chim bantukin a phuai pali khan si cu mu. CNF in kha chairman ding pakhat, a tunyi hmu a phuai win ding pakhat an pek. Hi chairman pali um si kho, a phuai pali in mu. Ka kha kum khat kum hnih chung chairman kha pakhat lawng in tuan lo in khami pali kha rotation in an kal thla thum ah khan chairmanship kha an lak khati khan si. Van fiang kai lawm. Ti ma? Van kai lawm kha sile si tha tuk tha tuk ka lunglawmnak tampi kan nei le si hal ding tampi kan in nei hna nain hal zia zong cu kan thiam lo zong a si cucun caan zong cu a dih pah ziahmah le ca cun lungdiriam ngai in va chim awk har zong nan nan i cinet lo deuh zong si kho men nain kan caan kha kan zoh pah ve kha hau kan nih ruang cim zong hi zan fatin te si khawh tawk in kan ṭhut ve tikah khan kan ba lo kan ti ko zong ah khin tlai tuk tlai tuk lengmang tiang kan ṭhut ah khin cun zeimaw caan ah cun kan ba pah ve. I kan i lawm tuzan ah nan kan telpi i Miley vai hla fung khat na kan dang kho ti lai maw donghnak lei ah kan pa an va chim tha tuk le siseh Miley hi fung khat in van hni tau sela cu khawh cun update thar um sual si le ka hin Dr. Bawi Sin Han kan te kan van ngai ta lai i cu khawh cun donghnak lei kan kal te hna lai. Miley hla sak lawmh pah in Dr. Bawi hlan ah update pakhat te ka van tuah te la. Siseh siseh ka lawm. Ka cumpi tuk ka hrom fak pah ko na te khan ka van in he ko la. Tu ka sak dingmi hi kan zapi ka zon ṭhumi ka pa le zong nan dihlak in rak ka sak bawm ve u law. Khrihfa hlabu 68 kha si lai. Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khua ruahhar ngai a si. Pathian fa a mi sual hmanh hi a kan canter dah ngai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah. Kan caah thi a thlet caah khambawi he kan i naih. Ka fa dawtmi hna tiah a au, a ṭang ah kan um lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah. Kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Khambawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Ngai hmanh khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah. zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa a kan ti cang, a khammi kan si caah. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan lawm tuk. Na chungpi le na aw ṭha deuh. Siseh, Pu Van. Eh kha lawmhnak caah Pi Suikor Hakha Tonzang CDF dirpinak caah dollar 100 cucu update in ka van lawmh kai lawm. Ah, sile Dr. Boy. Si. Kan Pu Thang Er family Zephai sin dollar 200 Tonzang CDF dirkamhnak caah Pi Sui M Van dollar 100 CDF Tonzang dirkamhnak caah Pi Sui M Van hi Pu Van Kulh a fanu kai palh lo sur ko rua dah ka ti kha. Seattle Seattle si lai. An thawh pengmi ka si kan i lawm tuk. Cun Khua Thang Thangzang dollar 50 CDF Tonzang dirkamhnak caah Van Biak Za Peng 50 CDF Tonzang dirkamhnak caah cun ka rak ṭhumi Chin Brothers kan Pu Than Hre ani cu kanmah Vaurong team hi a si ve i mu ni hi cu le ka po cu herhnak po ti hin hi pha zo ngai in kan telpi le kan lawm taktak tu zong hi dor 300 van rawn than kan lawm tuk kun beng hna si mu kan lawm taktak kha kha an tu nai ka than hnu i van thawh chap mi khan si i kan lawm tuk si thai thaizan le zong kha tuzarh chung cu tonzang dirkamnak ca hin kan au vima cang ko lai kha kha kut a samh rih lomi zong khan kut samh khawh kha rak zuam cio hna usih. Hi kan theih bantukin a biapi ngaingai mi si. Hika hika le kap hi au zia kha kan thiam tuk lo i atu ah khan an man chim mi kha kanmah zong kan man fiang deuh le kha kha CDF Tonzang hi khatlei khatlei ralhrang lei siseh khatlei kam ah ZRA siseh a karlak ah sin ral pahnih karlak ah har hleimi an si. Zuan hnawh taktak a haumi khi an si. Anmah le a ṭhawng ṭha ngaingaimi kha an si ve lo i cucaah cun hihi biatak deuh in zaanghlei cawi van i hnek deuh in thinlung pical deuh nei in van zuan hnawh khawh zuam cio hna usih ti kha sawm le cah le nawl kan in duh hna. Cucun pakhat hika hin tuan deuh ah khan kan Genevieve hi Florida lei ka rak kal le cu ahcun Florida Chin Community of Florida nih an rak kuatmi a um le mah kha atu bantuk USCC caan ah hin kan in than te hna la ka ti cheukhat cu anmah khuami hruainak kan kuat chihmi sa um cang le kan kuat rih lomi kha kaan an um le kha kha hi kan ka van chim chung lai le mah kha a herh ning in kan kuat ṭhan te hna la kanmah Vaurong team hi ka nanmah sin ah hin kuat a ṭha ko lai tiah ka ruah caah khan ka kuat rih lomi kha kha Genevieve nih Chin Community of Florida IDP kan ralkap hna le hna ca fundraising an tuah i cucu amah khan van van put le kan nih nih kan kuat cangmi hna kan um le kan kuat rih lomi kan mindat hna kan kua kan kuat rih hna lo a dang tein kuat ṭhan ding khi si. Cucun Kanpalet mu Mindat le Kanpalet Paletwa Matupi Matupi kha kan kuat ka van hlat ta la ma kha a dihlak te ka van chan dum cu a dihlak te thong hra si i Kanpalet ca khan thong hnih Mindat ca khan thong hnih Paletwa ca khan thong khat Matupi ca khan thong khat KKG ca khan thong hnih Yaw ca khan thong hnih si i khakha Genevieve sin ah hin Vaurawng sin an kuatmi um le nanmah USCC i nan rak ṭhut caan ah hin kan in chimpiak kan chim chih ti lai nanmah nih herh ning in kha nan kan bawmh ti lai ti kha lungrual ṭanrualnak te kha herh caah khan mu kha kha ka rak chim si kut bengnak rak lawp ta hna si mu kan mu. Florida. Kan i lawm kan i lawm. Lawm ngai te. Kanmah nanmah sinah khan ka van in than than tin hna lai ka van kuat than tin hna lai kuat ding mi sinah khan ka kuat rih lomi kha kha ka van chim chap tu i se cu vial cu siseh tampi kai lawm. Hello. Se lunglawmnak chim cawk lo kan nei i tuten tuzan in kan thokmi CDF Tonzang ca kan aumi hi thaizan lei hna cun anmah a kan chim ruah khotu ding CDF Tonzang lei in an hruaitu ti bantuk zong kha an rak thu kho te men. Cucun khatikhan a herhmi an konglam zong kha fiang deuh kan theih lai. Khatikhan thazaang chuah hna usih law i ṭanpi hna usih. Biatak tein khoika hmunhma paoh ah a herhnak lawng te a si ko bu ah kan nih vaurawng nih hin tu ti atu lio ti ahcun hika ti a herh cem ko rua kan tinak tete paoh hi a caan a phak ti kan ruah tik poah hin si khawh chung in tenh i kan au mi an si caah vaurawng i kan van au cuahmah cangmi hi cu a herh taktak nak zawn ti an si ko ti hi kan theih ko law thazaang kan pe rih ko ti kha ka van in nawl hna le a donghnak lei ah nika hin kan pa bik Reverend Stephen Pekyo donghnak biachim ding in ka van sawm lai i amah nih hika a kan zohtu vialte le tuzan kan caan a donghnak lei ah amah nih donghnak saherh biachahnak bantukin caan a van hman lai. Amah caan a hman dih tikah herh poipang tuk a um lo si ahcun JDV nih donghnak a kan tuah piak te lai. Pa nangmah caan. Ei, ka va mai te caan ṭha Pathian nih a kan pek i nazi pahnih leng leng chung biakinn i ruah i thil ṭha ngai si. Vaurawng zun thil nan rianṭuannak cung kan i lawm. USCC zong Pathian nih thluachuah kan pek kum khat le kan kal cang. Kan ruahnak nakin tampi kan ṭuan khawh tiah ka ruah. Hmailei zong ah kan ṭuan rih ko lai i kan i komhnak hi pei a ṭuh si loin a ngaingai si ding kha biapi tiah ka ruah. Cucaah cun hmailei zong ah vaurawng zong Laimi dihlak caah ṭang law USCC zong kan ṭang lai i hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi khawhnak kan i bawmh veve nak um um lengmang ko lai. Cucaah cun nan rianṭuannak cungah kan i lawm. Atu hrawng i ca ka relmi pakhat cu Chin miphun dothlennak timi tuanbia ti si a ṭialtu hi Salai Khin Maung Ting ti si. A ṭialmi facts a tam ngaite ka lawm ngaite. A ṭialmi chungah a um pengmi zei a si tiah cun Mirang nih Laitlang an rak kan doh tikah an kan tei lo i Laimi nih kan doh peng ko hna si ahcun kan inn kha a dihlak tein kan khua inn kha an rak khangh. An kan thah lengah kan inn an khangh ti si. Hmun kip ah Mirang strategy si ma kha. Cucaah atu Kawl ralkap nih an kan tuah ning ka zoh tikah ziah Mirang i tuah ning tein pei an cawn ko hi ti hi ka thinlung chungah um ngai. Cucaah 1890 hrawng ah Mirang nih an kan thah i a rak dohtu pawl kan thah hna i inn an khangh dih i an rawl lo i an cinmi hna tiang khi an hrawhpiak hna Mirang nih. A cu bantuk kherkher cun atu ah hin Kawl ralkap hna nih Laitlang an tuah ve ko. Vei ka relnak ah Mindat i lo thlomi hna zong lo an thlawh lio ah bom an thlak hna i ti hna ka theih. Inn an khangh lo zong an kan hrawhpiak, mi an kan thah. 1890 hrawng i Mirang nih an rak kan tuah bantuk te pei an cawn ve ko ti hi ka ruat. Le cucaah cun Mirang nih an rak kan doh bantukin Kawl ralkap nih an kan doh ṭhan. Le Mirang cu kan rak tei hna lo. Zeicahtiah Lai meithal lawng kan rak ngei. Atu hi cu kan tei hna lai tiah ka ruah. Zeicahdah tiah Kawlram lawng Laitlang lawng a si ti lo. Vawleicung pumpak nih kan ṭanpi hna. Lai meithal lawng an hmang ti lo. Automatic rifle tampi an hmang cang. Bom an tuah thiam tuk cang. Cucaah cun hlan i Mirang an rak kan tei.